Ouch. Sorry. Hallelujah. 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 Mangpan loupina tang hen lang. Kei jong kakal ni lam hi dammona katoh in, kadamdoi neh tong ahat in, MG janga lam hile akik um in. Huchiang in golhang in jong achoh thei ahipon, khamna thei a na jah uvin. Hujeh hi kadamdoi neh hat in chin, kikou jou lou maithei, ahivang nang nahetsiam diu le taona in jong nang del uvin, kakipah in, nangho tung le Pathen koma kipa thu kahin gen a. Huchiang kaloipa, Pa Pastor Paudeu jong hi adammo in kal ni hitan, drip kikhai ahin, tujingkal ka phone in, nadam deu hitam kati le, henge kahat deu ta chin jong, kipa huai ma, Mangpan thupina tang hen lang. Adam siang theina ding jong thumna thei jel neu chi kahin gen u divan in. Kei jong kamu lou chiang in hi, katahsa mun dang a um jongle kalungtang hi lama um gige ahi a. Ajeh pen hi, isisan a bel hita. Isisan a bel hi chiang a hi, ilungtang um jong, itahsa um lou jongle, ilungtang a hilam um gige, anop dan khu kifeel ta ahin mo. Hujeh in Mangpan thupina tang hen. Tulai boruak, neokhat current affairs, neokhat kahin gen ding a. Thil tung jouse hi kei le hi. Hiteng tahsa mite a ding hi kipana hi kachi u da. Ahivang atahsan lou te a ding vang hi kah le hama, kah le mitlhi longna hi bou hin. Pathen in hi tan tan in angmapui hin. Nahet diu jong kagingcha in ningkum a hi, Tengnoupal lam a hi, firing upna ding a hi, i Colonel retired khat hi, Nectar kichipa hi appoint abol uva, special SP dingin mo, eiho dou dingin abol uva, kum khat pai jouvin, eiho dou sangin amou le amou kidou in, chapang khat akaplum tan, asepai sepna van hi apat in jong atopsah cheh um tan, Mangpan thupina tang hen. Eiho dou ding kisalai, Pathen in eiho ameilong chu amou lama angahsah ta jeh in, Mangpan thupina tang hen lang. Itaona, ithumna jeh u hi kachi u da. Taona jal chauh a hitan kitung ahi. Eiman bol ding hile, kibol thei lou ding. Janhi rally pai chi khu, nahet diu kagingta uva. Internet jong umlou jong nop e mo, thusia jong kimu nom lou. Ahoi dan mo, thupha jong umlou, thusia jong umlou, cham cham ba, ngailutna hung tam kasa in, kakipah in. Ahin janhi hin, rally kapai pon, ahinla, group a kamu uvin. Hilai thuphon in asei khat, atangtung in Mangpan thupina tang hen. Nangho hihna le, nangho chitna le, nahihnau le, nasemnau jong genthei lou nahiu ahin. Hilai thuphon in. Janhi, athu vang sei pon katin. Janhi hi banner a, atung penpen a, thil kigel khat hi um ahi. Ihihna san jong kigen ngam nom lou hi. Ahivang a hiteng mun a thu hung kiphon a, hung kigen hi toh tangtung chet. Hujeh in Mangpan thupina tang hen. Ajeh pen Pathen hi athupi a hi a, athugen te a, atangtung lou le hi, ipi piau Pathen hi adih lou hithei hi. Ahivang a, athupi a, atangtung jeh le, muh thei a, het thei a um jeh in hi, tuni hun ipiau hi adih tah hi kachi u. Hujeh in kakipah mama mi a, huchiang in hi, tutung hi, vangset umtah in, unau salpha som in ang na beisan a, Hmar volunteer te nahet diu kagingta in, huteng la hi, kou jong kanaoteu khat kaloinu, u te ta, tapa khat apang in. Huchiang in Upa Thanga mo, atupa jong apang in, anaonu ta mo. Kou jong sihna kava kisutoh, nang hi abang bol e kachi le, sigal a kiche kou ka in mai a nahi a mo, kaloinu te in mai in, kava kisutoh uva. Kagen u chu adang bangma hi sin. Tuni hun in hi unau Hmar te hi vangsetna lianpi tah atang uva. Hi gal in hi i unaunu amin jong, Zosangkim jong akitha dan medical report jong apot a. Mihem kibolna hilou chu. Anat dan get di bei. Huchiang a salphate 10 ahiuva, 10 lah a hi mi li chouh chouh vet thei amai. Adang te vet thei lou hi, aluang tung vang a. Vet thei lou hi. Avet thei ho jong hi amit lang khat kila doh nalai. Anat dan get di bei. Ahivang a, hepan bang e gen. Tun tuni hun a hi keiman bangma bol thei kanei sih in. Anung lama te na ja nau mo? Keiman bangma bol thei kanei sih in. Ahivangin alamkai te kathumpi hi. Amar lamkai te. Pathen in ahung kouna hi kache uve. Ajeh a pen atahsan lou te mun a keiman gal a kakou ding che uve. Jan ni khatvei ni tan jong EFCI bia in akihal a, ICI bia in akihal a, huchiangin Salvation te bia in kihal nalai uve, Jiribam lam a ve kagen. Ni ni pai, ni thum paisa a, i unaopa u khat jong, Arambai ten dan athau. Aluang kimu kit. I gel le hi, mei mei hilou. Ahivang a hi, hoidou a hi gal hi, hoidou a ka analysis a ka study le. Sih jou a, kithah dan hi, unau Hmar te pen, huaise pen ave tuni hun a. David Thiek kithahna ka loipa hin, ka pot nai. Namu diu kagingtai. Alol kitana, alol ba e, khuma kita me. Natan. Chuphat le i unaonu hi, amal a, si kit kikil a. Huchiang a hi, anoi ki-at tan a, ahua kiladoh a. Mihem kibolna hilou hi. I gel le hi. Mihing vang a, vang, mihing lama kagel le vang ana e. Ahivang Hagao lama kagel le Pathen loupina ahi kache. Ajeh a pen hi, tuni hun hi. Pathen in kasuh kangtung ding thotho ding, kasuhtup thotho ding che uve. Athuchiam a kidanglam ngailou Pathen inei jeh un. Hallelujah, Mangpa chu phat un amen. I hamphat dan u. Koi ihi voi chi hi kihe uve. Ahivangin, ihinau le ihamphatna kihelou ive uva. Khovel pumpi a mihem hijat um a, koi e Pathen o ja. Umlou ve. Ihoi man le, ichin man a, mu ding hile kimu lou ding ve. Ahivang ngailutna bou a hung ahi ve Pathen. Ihinau, ihamphatnau tuni hun a, ihet nailou hi, poi kasa ve. Kagel lou na ve. Ajeh a pen tuni hun hi, hitobang khang hi, khang masang umlou, khang sona jong um nailou ding ave. Golden Age, sana khang ahi ve. Sana khang a, adem nalai te hi, mi vangse toh ahi ve kache. Jen kakipah a, eite pen in, hinna, huhhingna, dihtah inei tauva. Tahsa jong leigou iloh a ding uva, van a jong, Hagao a jong, van gou iloh a ding jeh un. Hallelujah, Mangpa chu phat un amen. Kakipah hi. Huchiang in hi. Ken kagel khat nou bang chin nagel diu vai kathei sia. Hi galman, Meitei te galman, mo. Houna cha hon. Abol ding lom bol le. Hilai mun a kikhop ngailou ding hi kache ve. Akin u abol ding lom hoi don bol hen lang, Pathen lunglhaina bangin um le, tuni hun a nang le kei hi kikhop ngailou ding ve. Ahivang a, kalungtang nat mama khat. Houna cha ho kakou uvin, kavaicha uvin, taona hung neipi un chi jongle, anom pouve ti chu. Kei gen hilou mi khat gen ave. Mi vaicha dinga houna cha ti umlou ve va. Khentuam paituam nei ave va. Pathen in Jesu Christ in khentuam paituam neilou ve. Leitung a hung a jong hi mi hoite a dinga hung kahi sia, mi chavai te, mi sual te a dinga hung kahi jo hi chi ve. Maicham tampi pi kilotna thumna tui deuh, sot deuh. Vaichat le ho ut lou. Vaicha te dinga Christa umlou tobanga um ave. Ahivangin hepan hitenga i vaichat man jong ngen lou ave. I hoi man a jong ngen lou ave. I lungtang ahi anget tuni hun a hi. Thupuan ni a kapai tou va, Doctor Hegin toh kapai va. Kakihou va. Kakihoulim va. Pathen in amangcha mong mong in Doctor Hegin jong. Ama jan jong Pathen kathangvah in. Ama nang gen in. Enin George, mihem hi koima achonse lou ki um poi ti chu. Ahinkhoa en leu chun jong kichonse ve ahin. Ahivangin Pathen in mi amangcha nom le, achonsetna jouse, agitlouna jouse, zero a koi a, huchianga perfect a koi a hung jang ahi chi ve. Hallelujah, Mangpa chu phat un amen. Example hoitah Mose. Mose jong tualthat mi ave. He's a murderer. Mi tualthat mi ave. Dang-o hi nalai. Ahivanga aman achonsetna te susianga anam mipite le Egypt a gam a pat a Canaan gam a puilut dinga mangcha ama amang ahi. Hijeh in mi jouse ichonset jongle Pathen a ingaidam inget u le asilsiam tha hita. Hallelujah, Mangpa chu phat um e. Hijeh in kakipah a. Huchiangin hi, ikipa nau jong anai ta. Anai, anai hita hi. Ajeh a pen bang jeh a nai a chele, Thupuan nitah in, hepu toh kou tigal kakinial uva geopolitics a. A time frame kagel le, 2028 ma tan kache le, hilou ahi ang chia, aman phat tep khat ang pia in, kei jong katahsan thou hin mo, Pathen amangchan hepu jong kakipah in. Ahivangin kagen ut khat chu. Tutung hi America President kitet hi thil lamdang tah ahin. Genlou theilou kahi sin. Ajeh a pen hi bang chile, eilam a gen dile, maibi maiba te cheve, witch kichiven sapten mo. Nou het dingin maibi maiba chi tave. Ten jong Donald Trump tunga na sem theilou. Hallelujah. Na kasem thei siu chi vele. Shield ama pen hi ki protection um hi chi mo ve va. Bang jeh chile, Pathen in atung mong mong e. Ihet chet nau hi. Ajeh a pen tuni hun ama tunga na sem, ama tunga na sem thei nom lou ve. Hisi le, kai si le, Pathen in jong athuk ten jong, hung tong tung lou mei thei lai. Ahivanga aman a plan te koiman, Pathen plan ten mihem in dal thei lou ahi. Hallelujah. Huchanga hi ama hi kangaisang na hi, chini um ahi. Ama hi mi khat in agen a, nang vannoi leiset a hi mi thupi pen hita chia achia. Ana man kei hi sing achi. Kei sanga thupi jo um. Hilou nahi, nang nahi achi. Hi sing e, kei sanga thupi jo um chi. Koi achi, he's Jesus, Pakai Jesu ahi achi. Hallelujah. Kei sanga thupi jo le lal jo pen Jesu ahi chi ve. Tuni hunin nang sanga thupi jo koi e? Pathen Jesu Christ na hinkhoa na koi ngai ve. Anina, ama na genna, ka lungtang khoi kha mama khat le in lama, i gamsung uva i jah thei lou, le ka puana le agua ka kah kahna. In America, America a, we don't worship the government. Government ka hou pouve. We worship God. Pathen ka hou uve ti chu. Eihon ipi hou? Government kihou. Maipha kihol. Sepna kila chianga MLA te maipha kihol. I nei in lam, in tengteng, i nei tengteng kitung jena kibang khat kimu lou nalai. Sepna kidel a. I gou tengteng in le lou tan jena sepna kihol in soh kit lou nalai, i sum jong kimu kit lou nalai. Agua ka kah kahna. I gamsunga hi ve. Mangpa Jesu Christ Pathen thu sanga khovela abol thei thei te kingaisang. Houbung sunga jong abol thei thei, ape tam tam te kingaisang, athu pai. Aching tama, afel tama, hijat apia, kipa. Ahivanga, khoia hung kipan e chi kisui lou ve chu. Pathen lungkim louna tampi ma ve. Hujeh a, tuni huna i gamsung i et le hi. Mipi ten jong Pathen hingjing dihtah i beu ang hun ahita. Ajeh a pen, khovel pilna hi mangthang ding ave. Ajeh a hepan jong agen a, Thupuan agen a, hi gam tep gam hi kang pia tham hi si chi ve. Aneo val pia tham hi si chi ve. Hung pia tham hi si. Ei lai kinep lua lua na, ese, ese kichi chi ta mai. Va Pathen a dinga pia tham hi lou. Neo sa val. Ahivanga ang pia tho tho ding ave. Hallelujah. Na tung uva ka kitepna jong imacha thon lou ding achi ve le. Hallelujah. Mangpan thupina tang hen. Khatcha thon ponte chi ve. I tung uva kitepna khat jong thon lou ding. I hamphat dan u. Sana khanga kium, gamtep jong jong kimu nalai ding. Not only that, huchou hilou a, van gam a jong van hina kinei nalai ding. Hallelujah. Kipa huai mi talou, tuni hunin. Huchiang in hi, ka gen ut khat aum nalai a. Eite pen hi, Ei insung mi hi chang kei jong kagen ding, Aizawl ma henun agen bangin, thupuan hijongle, bang hijongle mobile phone hi itoi chet uva, smartphone itoi chet uva. Smartphone itoi vang uva hi, ei sanga smartphone hi smart jo a kikoi hi. Ibol khel uve. Ken Pastor Pauneo kaphatna khat chu, bang tobang in khovel aleh jongin kipei jongle smartphone in jou ngei mong mong lou ding. Bang jeh a chule aman message thot thei lou. Kakipah ve. Thusia jong gen thei lou, thupha jong gen thei lou. Ahivanga thu teng teng thei kit. Hujeh a hi tuni hun in nang sanga smartphone pen a smart jo changa igamsung buai e. Inamsung buai e. Gen ding le gen lou ding kithei lou. Hujeh a hiteng ikikhop chia jong lungset tah in nang sangin smartphone smart sah non cheh un. Hujeh in silent in koi taun. Ahilou leng vibrate in koi taun. Thupuan changa jong kalang, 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 kalang cheh non lou ding. Ajeh a pen khangtou dom dom ute. Kum khat le kim hita a, an gum ne phat hita hin, hujeh a ikhangtou hun hita mo. Hujeh in, insung hi mi hina a, ngailutna jal a kagen ahi. Huchiang in hi, kakipana khat hi le. Leigo a. Ijol lamin gua hung ju a. Gua hung jut le hi, kahuphul a, huphul pha bi lampi ahi. Ni asat changa leivui atam atam. Gua jut changa buan anoi anoi. Kikhom ding hung pai che itoh ka teng siang jong le buan bei. Ni asat jong le la leivui tam kit. Igamsung hitobang hi. Hin jong thu tampi gen ahi. Japan a lampi aset le ni nga sunga kibol uve, ni sagi sunga bol jou uve. Ei pen lampi aset le kum bangja ding khat lut. Ing bol na nau le kum khat jong dai lou. Kikhoh thei nalai a lampi jong. Carpet kidap banga kidap nalai. Ahi ahile. Hujeh in khangtou dom dom ute. Khale, abang hijongle kipah huai ma, tuni hun in hi, nahet diu khat hi October 13 ni, thupuan ahin. Hiche lai muna hi, nahung uva ka o nahung jao hi, akikhom khom nate hi, van muna nagou lot, nagou diu kholkhom jo nahiuve. Hallelujah! Van muna gou kholkhom jo nahiu. Hitenga hung meimei nahi siu. Ajeh a pen van muna hi sana dangka mun le chi som le chi ni kia kijemna muna eiten gou itang ding uve. Guta ten ane thei louna gam. Pathen in jong agen mun pen. Van muna kagou ding natan jeh, van muna nagou ding aum jeh in kipa jo nachi gige uve. Ajeh a pen nangho hi van mite nahi tau chi uve. Kami Israel te jong hi leiya kami del te hin. Ahivangin vana huhhingna atan thei nalai u chi uve. Piangthahna loss thei nalai uve va. Ahivanga eite pen van mite hita chiang uva, van mi banga ichon ding u adei in, van mite hi chiang ibon uva, Hagao mangthang umlou keiya Pathen gam tep gam chu itung theina dinga, hepan tuni huna ang, a-o ahung vel hi jo hi. Hujeh in ikipah ding ahi. Tuni hun in ei, ichonphat jal a hung hilou uve. Hepan jong achi uve, nachonphat u le, nangho sanga nam tampi um jo chi uve. Ahivang ngailutna leu leu a, lungsetna leu leu a kahung vel ahi chi uve. Ihamphat dan u. Ha lungsetna, ngailutna hi idai tauve inam sunga. Kei pawl, nang pawl, group sunga jong pawl tampi um ta. Group within the group um ta. Ipi jeh a chi um ham ichi le, bang jeh a um e ichi le, kigingtah non lou jeh uve. Trust um non lou. Khat le khat kitahsanna tom tauve. Nang le kei jong kitahsanna um non lou. Kitahsanna um lou chang chi ngailutna in vaihom thei non lou. Satan in anasatna pen pen, lian pen pen pen, trust deficit ave. Trust deficit, kitahsanna atom chang ahi, ngailutna um thei lou. Muchi phat lou tah khat um ahi. Hujeh hi, hujeh in tuni hun in hi kienthah niu chi kang gen u ni vanin. Huchang ahi a kipa huai mama khat ahile. Hepan tutung ahung vilna hi. Hingjing Ngailutna dim hingjing hatchungnungna Pathen keima tah in hung ji dinga nahung vil ding kahi tauve ati uve. Pathen in ahung vil jing ding ahi tahi. Tuni hun in kipa hoi kasa. Ajeh pen, Gabriel vantil ten i bang khat cheng a jong hi i tahsan nau tom jong aman ahet uve. Hijeh a hi tuni hun a Pathen in o tang vel ding. Thil bangkim asuah jouse a jong hi Pathen in hi a plan sah ve a tung hi. Alamdang ding imacha umpoi ti kahin gen u ahin. Abang hijongle Laisiangthou khat kahin sim ding a. Tutung Pathen in phoi kasah mama khat chu Pathen in hepan hi ningkum lamang ana gen tan, changlhem toh changlhah tah kahin khenkhiat ding ahi ati uve. Chuchu akilamdang nau bang e tile, kaphattheina kilamdang ding ati uve. Bible hung pia cheh jong hi, i nam pumpi a ding khat hung pe ven. Atahsang te ding khat. Atahsang lou te ding khat. Thumang pia jel. Hallelujah. Ahivang atahsan te pen khangsom tah a phattheina chang ding te ihiuve. I neo pouve. I lul uve. I lian uve. Mo lul lian mo ve lum hi. Hijeh in tuni hun in hi Pathen oja te pen i neo lou dan le i lul dan u hi, athah in gel niu chi kahin gen u ahi van. Abang hijongle khatvei a Pathen ahin gen, eiho a dinga thu, Bible chang ahin pia na, Galatia bung 5 en vai. Galatians chapter 5. Chapter 5. Simdah katin ken a point pen ladoh dingin ajeh pen hung simdoh leng, hun lut gei hin. Galatians chapter 5, verse 10, chang 7 na en niu le. Hoitah tah, hoitah in natai un, thutah juina kipat noute hing dalkoi ahi ai. Tambanga kijol lungdamna pen noute hing hanpa a kipat ahi si hi. Hikhun bang e gen. Thutah najuina uva, thutah najuina uva, ahung dalkoi ahi ai. Nei kihet diu na kahin gei a. Huchiangin chang 10 na en kit niu. Noute lungsim dang nei sih vau techin mangpa a kahing muang ahi. Hinanle koi ahi ai noute hing subuai mi in thukhenna atua ding hi. Eiho sunga ahung subuai mite judgment day thukhenna atang ding chi hi. Kei gen ahi sia, hepan a thusiangthou a ana gen hi. A chang 11 na, unaute o, ken teptan thu kagen nalai kahile bangjeh a bolsia a thua nalai kadei. Tua chun ken cross a kipalpua khu suhbei ahita ding hi. Cross thua kipalpua te pen suhbei hung hi ding ahi. Tutung Thupuan a 84, 85 ana sim leu chun. Dan le amoh ho chihna a kisuang te jong hung chimkhe ding chi. Muva i taona in ahung salva ding, ahung salva chianga i nam pumpiu hung kitung ding ding. Hallelujah. Hikhun a, hikhun i bol lou u le, gam tep gam hung pe jongle angei bep bep ding ahiuvin, chi kanom poi, achi ve. Hepan. Hijeh a i taona pat a i sal bang khat diu, 84, 85 ana sim leu chun. Hi agen ahi. Huchiangin 12 na en kit leu chun. Noute hing subuai thei, amau le amau kisat khe vang la u le ka ut hi achi. Hitenga ka ut hi achi a, 84, 85 na sat khe ding hi. Sot nom lou ding hi achi nalai. Eia pen update version ma. And then 13 na en leu chun. Unaute noute zalen dinga nahiuva, nazalen nau hi tahsanna lemtangna jangse un len itna le khat le khat na kisepna pia jo un. Hepan zalen deu a hung koi ahin. Ahivang i zalen nau hi advantage la lou ding ahi. Advantage bang chi la ding e. Kei Pathen thu hita dei bang banga hinkho mang ding hilou ve. Pathen o na ja vanga, Pathen thu na, thu pen na jui lou le, you will not save. Huhhingna na chang lou ding ahi. Na ja vanga, na chonphat lou le, Pathen thu dei banga hinkho na mang lou le, van gam chu na mu lou ding. Hijeh a na zalen nau hi, na dei dan dan un jang siu na chi ve. And then 14 na, nangma na ki-it bangin na inveng te na it ding ahi. Thupeh ahi, i che u command ahi. Hiang le san invengte, unaute mo, it ding. 15 na en kit le. Hinan le note khat le khat na kikeitoh uva, na kinetoh u le, na kisumang louna dingun pilvang un, chi kit. Khat le khat i kikeitoh ave vele mo. Khat le khat i kidoutoh ave vele, khat le khat i kidemtoh ave vele, i nam sunga. Ha, hepu kidemna meimei jong, bil, tele hile, che in khat kisa thei di ta vele. Evangelist pi kidemna jong che a, che hile ngeingei le, building sa thei diu ta chu. Khat le khat na kidoutoh, na kidemtoh hi che mo. Hucheng i kisumang louna dia pilvang un chi hi Pathen in agen hin. Hucheng in hi 17 na i et kit le. Ajeh pen tahsa in Hagao adou a, Hagao in tahsa dou lou ve. Hagao in tahsa dou mong mong lou. Ahivanga tahsa in Hagao adou. Hagao, tahsa utna, tahsa ngaichatna in Hagao asuhnen ahi. Ahivang Hagao in tahsa dou poi. Kei gen hi poi, Laisiangthou in agen hi. Bang jeh a i chih le, tahsa utna bang e i chih le, hi anuai lama i sim chu kit le, 19 a pat a 21 i et le, en leu chin hi, angkomna, kingaina, thanghoina, siangthou louna, numei pasal kal a, pahtatna, kihuatna, thangsetna, lungthahna, langbolna, huaihamna, kiselna, gintuamna, deigotna, tualthatna, jukhamna, uangtatna, tambang gamtaten, tambanga mite Pathen gam aloh ding u. Van gam aloh ding u chi ve. Hiteng hi tahsa utna hi. Khat le khat numei le pasal kang thangtatna jong Pathen deida hilou. Ei lama nungah khat asih le tangval thum single chet. Golhang pakhat, tangval melhoi deu khat asih le nungah thum single chet. I ton dan a ve va. Koima ka dem poi. Adih ahi kasei. Tuni hun i sanggam te khangnou teng asual nau chang ta ve. Thutah ahi ka gen. I nam sung va jong. Hujeh in tuni hun in hi Hagao a i um u le, Hagao a i um ngai ve. Hepa na gen ve, van mite ton dan a ton nei tau. Hujeh in van mite a um banga i um theina dinga hi van mite hinkho a i mang ngai. Anuai lama i et le 22 na en kit niu, Hagao gah te the fruit. Hagao gah te hi le, itna, kipana, lungmuanna, thohhatna, jaidemna, hoina, ginumna, thunuai golna, kidetheina, tambang te toh dan kal tuam a um sih hi che. Dan toh kikal um lou ve. Thohhatna, ahilou le jaidemna, hoina, ginumna, ei lam ginum a hung kitasam ma le. Ginumna kitasam. Sepna la la ka ut lou pen le ka dei lou pen teacher, government teacher. Siangtah ka gen ave. Na hi khau jong le, nei ngaidam uvin. Ajeh pen, hi khu i tahsa dan u toh le, Hagao dan toh kitoh lou hi. Tua le Christ a mite pen tahsa utna toh, adei gou le, lunggulna toh, u toh kibe uva, Hagao i hi u le, Hagao ma i um ding u hi. Tahsa i um u le, tahsa toh kikilbe i hi u che ve. Hagao a i um le, Hagao toh i kikilbe ngai ve. Tuni hun in, nang le kei Hagao a i kikilbe voi. Ahilou le, ka tahsa ngaichatna. Tahsa ngaichatna. Na nei nalai voi. I kiet thah ngai ve. Khovel a hi na tahsa ngaichatna, na nohsah ngam lou le, Pathen na muchian nai lou che. Ajeh pen, hia Thupuan a jong hi, again a, 16 a nen lou chen, tutung date 11 ni a Thupuan a nen lou chen. Hung simdoh katin. Hijeh chun koi hijongle, keima eingailut chun, hiche tahsa lunggel ngaichatna le, tahsa lamdangna hoa kona chu kisuhtheng keima eilhenna. Keima eijui ding ahile, koi hile hiche kisuhtheng joulou chu keima eingailut joulou ahi che. Ngailutna keiya kona chu ama a, ama chu bulhing lou ahin, ajeh chu keiman ngailutna kahin chih ngailutna nei a, nei chu kei a kona peng kacha ahi che. Ajeh pen ngailutna hepa hi. Tahsa utna na suhbuching u le, hepa toh kigamla ihi chi hi kan gen un hi vanin. Huchiang in hi, kipa huai um kasa, tutung Pastor Thangneo in athugu ang gen sia, hing gen doh kachi le ang gen kha sia, ahinla ka kipa mama mai a. Jingkah sia kum khat le kim lam ding hita. Ni 449. Jingkah sia taona manga eiho a dinga panla jing. Ama jal jong Pathen ka thangvah e. Hepa na gen hi. Bang e chi le hi. Hitenga hi ama tungtang hi philosophy giltah khat lut ahi. Hoi den na ngai leu chun. Ajeh pen hi i ngai meimei le, abei ahi hin, hoi deuh a analysis i bol le, athu gil khat hung ahi. Tutung hi, Pastor Thangneo tung ahi. Hia hepa na genna, taona kona bou keiman lung natoh kha u photchehna ahi chi. Taona kona lung natoh, keima lungtang natoh kha u photchehna ahi chi. Taona kona keima neisuh lunglhai u photchehna ahi chi ve. Hujeh a aman alungtang a adei pen amu tan, bang a pen e cha kithei lou hi, aman akihet in. Ahinla, hepan, tuni hun a i taonau a value dan ang gilna ve. Hilchenna. Ajeh pen, taona chauh a, hepa i suh lunglhai uve. Adang bangma, i nei le i lam a jong hepa kisuh lunglhai jou lou hi. I chena la, mi sanga kikhoh jo hi. Mi kiphalou ahi. Ahivanga taona bouseh a, hepa kithangvah a, i nampiu kitung ding ding a, hichou hilou a, i gam hung kitung ding ding. Hallelujah. Tuni hun in taona hi ignore thei lou hi. A value um hi. Bang jeh e chi le hi, muthim te jong thum ve step thum ma, agen ta tun i jou ta uva. Tun jong i nam sung uva, ama chitna le, dana kibang khat, kikan khom te jong, taona a, i salva diu ave. Hujeh a nang le kei hitenga na tao hi, ameimei hi poi. I nampi a ding ahi. Huchou hilou a, van mun a jong na gou ding hi nalai hi. Meichang chang khat in mun ni akhah tabang ahi. Hujeh in Mangpa chu ka phat a. Huchou hilou a hi, hepan. Hitenga i hung hi, bang jeh a hung i voi. Na ki question chang e hi, thil answer tampi adon ding uva. Ahivangin ken, hitenga ka hung hi, adang bangma hi si. Pathen ka ngailutna jong ahin. Huchou hilou a, Pathen ka teljana jong ahi a. Huchou hilou a, adang a i future diu hi. Nang le kei hitenga, adia khol a kei hi a ka hung na hi, ka future di ahi. Tahsa lam a jong, lhagao lam a jong ahi. Ajeh pen, mun dang a jong kikhomna uve, i kikhomna uve. Ahivanga, a-o tanga i vajana pen hiteng bum soh bouseh. Hujeh in, lhagao a huhhingna ka tang nanga, hiteng hi ka del ahi. Ajeh pen Christa a huhhingna na teng chiang un mo, galsat pan na hiu. Galsat kichi hi anuam koima umlou. Tuni hun a i galsat u jong hi, tahsa gal chou hilou, lhagao gal jong sat i hiu. Lhagao gal sat lai koima kitol ngam ngeilou hi. Galsat lai tah nop dan ki imut lai bang i tang di voi. I thei lou hi mo. Hujeh in tuni hun in hi, lhagao a gal i sat nau hi, ameimei hilou hi chi hi, athah in kan gen u ahi. Huchiang in hi, khat ka gen u nalai a. Hepan, tutung hi assurance khat ang pe tha. Assurance 100% hung tung tu, hung tang tung ding. Hepan ang pia hi. Bang e che ile, van mun a jong, hiche leiset a jong, na chan diu va ka kitepna jong thon ponte. Hallelujah! Van mun a jong, lei mun a jong, ei a dinga akitepna thon lou ding ahi. Hallelujah! Kei gen ahi si, hepan a-o tanga ang gen ave. Thon lou ding ahi. Ahivanga eite pen leiya lam pen kigaina. Ahivanga van mun a di pen kimu nailou hi. Ajeh pen van ki experience koima ki umlou na hi mo. Tahsanna jal a kigaldoh bou hi nalai in. Ahin leiset a jong hi, hepan neo asah vanga eite pen kipah tham ahi. Ka pondoh ni, keiman ka plan ni toh ka pondoh ni, ni khat hi che ve. Thuphon in. Mole, 2 Peter chapter 3 verse 8 a nen leu chin. 2 Peter chapter 3 verse 8 a nen leu chin. Mangpa in, nikhat jong ama dinga, nikhat jong kum 1000 hi chi ve. Kum 1000 jong nikhat hi chi ve. Bible a kituah lou ang chi chi, tuna kituah ta din ka ging ta. Adem ten jong Bible a um lou ang chi chi va. Tuna hoi deu na nen leu chin hitenga Thuphon in agen ahi a. Keiman nangho ka plan ni toh, ka gen khat ni akibang ahi chi ve. Lei kisiampi la pat a, hi khu ka hung vel ding keiman ka gonsa hita chi ve le. Achi le, apondoh ni toh ama dinga nikhat hi, ei a dinga hi kum 2000, Jesu si jong kum 2000 bei e ta ve. Ahivanga, 2 Peter chapter 3 verse 8 a et le, Mangpa ngai in, nikhat jong kum 1000 e, kum 1000 jong nikhat ahi, chi ma. Huchiang in hi, atopna ding khat, point khat kan gen nalai dinga. Ka lungtang natna mama khat. Tahsa jong dan inei uvin, government in jong dan anei uvin. Tahsa hi crime kichi hi, chonset kichi hi, mi khat tual na thah leng crime ahin, mi van na guh jong le crime ahin. Ahivanga Hagao a hi crime hi ana e. Abang jeh a ichi le, inam sung uva hi, Hagao a hi crime kibol tam kit tai. Leiset a hi, khovel a hin, gilou jouse, sual jouse ngaidam thei a, ahivang ngaidam thei lou sual khu bang e ichi le, Hagao Siangthou dem te hi. Pilnang hi lel, kiphatlam na um sin, pilnang hi a. Hagao a hi, Hagao Siangthou dem te hi ngaidam thei lou sual kichi ve. Bible reference in sei katin, Matthew chapter 12 verse 31, 32 na ve leu chin. Matthew bung 12 chang 31, 32. Luke bung 12 chang 10. Chite ni na ve leu chin. Hagao a ngaidam thei lou. Matthew 12:31, 32, Luke 12, Luke bung 12 chang 10 a ana en leu chin. Ngaidam thei lou sual hiteng ahi. Hujeh in tuni hun in hi, i dinmun teu jong ihe uva, i future ding ihe uva, ijat um jong le buai talou hi. Buai nom lou hi jan Mangpa chu phattheina um hen lang. Atahsan a, sihtan a dinga, asisan phal ngam a, kei a dinga ding dit ten. Cherubim ma? Cherubim. Cherub, sorry. Cherub, sorry, sorry, ngaidam. Cherub vantil ten anga, ang veng jing e che. Khovel a hi Bible a jong hi avang hi mo. Hepan a o ta a, Pathian in khat chet ang piasa. Van angel te study bol leu cha, aha, dan. Mu leu chin jong na lau diu he. A structure en leu chin. Seraphim te jong hagup nei che ve ba. Wings mo. Gup nei che. Ahat, ahat he. Hute khat chet ang ngasa he. Hepan, hiche hi ngailutna dihtah hi kache ve. I samjang khat jong atahsan te tunga bangma chi lou ding chi hepa kitepna hilou ham. Tutan in na samjang khat jong abuai nai sam. Buai lou hi. Me i melmate plan bangin tangtung ding hile, hiteng i kikhop nau jong hi, i sisan luang nang ave. Kei gen hilou thupuan in gen ave. Hiteng jong mo, siangtah gen ding hile, Meitei ten alai bia nang uva adei chau chu. Ahivanga hepan ang phal lou, ngailutna jal a, tuni hun a lungmong tah a kikhop thei uve. Mangpa chu phattheina um hen lang. Abang hile, hun jong bang khat tan, tuni hi jat tuam deu khat in tao itin. Ajeh pen hi, muchi hi tampi i theh tauvin, thilpha jong. Hepan jong tuni hun a, na chung uva ka lung alhai e che ve. Hallelujah. Hepa lunglhaina te bol thei hi tau chun, Mangpa chu phattheina um hen. Na chung uva ka lung alhai e che ve. Na Meitei un jong, na nam pumpiu asem uva ding ahi. Hujeh in tuni hun in, mi khat in ankam atheh a, atang muchi mo, ankam muchi atheh a, atheh, atheh, atheh a, atheh in, ahun a, amuchi chu ahung keh ta, ahung po ta le, adinna mun pen theh kha lou ahi. Atheh kha lou phet in, Bang chi tai chi le khat te pen ana khanglen man tai. Hujeh in tuni hun in, hepa o kijana mun a ngailutna muchi tuh thah diu. Ngailutna kikan khom diu. Van mite hiuvin. Van mite chon banga i chon theina ding. I bon un ding niun. I bon un ding niun. Ding chet niu. Gim jong gim ta niu chin. Khale, nau kijia u lang minute 1 kijia thei. Kijia u lan. I lungsim kot te jong da che i hong ding vua. Yes. Okay, i jo le. I lungsim kot te hong niun mit sing vua le. Mit na sing vua le. Ai thei tanin lungset tanin na mit hung sing u lan. Tuni hun in hi. Van mite ihi tauvin, lei mitmu a le mihingte mitmu hilou a, Pathen mitmu a i loupi dan u le i thupi dan u hi i hechen tauvin. I nam pumpi in a hechen naisih un. Pathen in lungkhat a na ding chang uvin, keiman na gam u ka hing tung ding ding achi hin. A thupi la la lian pen, lungkhat uvin achi hin. I kilungkhat thei nai pouvin. Hepan tuni hun in, athah in alungtang a, na asep theina dingin i ngen ding uva. Huchou hilou a, eiho sunga jong khat le khat kingailutna apung semna dingin. Apoimo tah hi ngailutna hi. Pathen in ngailutna toh kahung ahi chi hi. Thil dang toh kahung poi, ngailutna bouseh a kahung ahi chi. Ngailutna kakou uva, ngailutna na nam u katung ding ding, ngailutna kachai ding ati hin. Hijeh chun tuni hun in, nang le ken jong ngailutna muchi natoh tai, ken tha un. Na lungsim tah tah in kot hong un lan. Tuni hun in hi. Pathen hi amei mei hi poi. Van le lei siamtu Pathen i nei u hi. Hingjing Pathen, hatchungnung Pathen, hingjing deh tah i bia u hi. Milim i be pouve. Thil dang i be pouve. Hingjing Pathen i bia u hi. Kei hing be ding chu ha le chi tah a hung bia ding u hi chi ve Laisiangthou in. Na lungtang jouse in kei hing tahsan in, nangma chihna kingasin in, achi hi Laisiangthou in. Tuni hun in, nangma chihna na kingah le pailha un. Nangma pilna kingah le pailha un. Ajeh chu hepan hiti adeilou hi. Nang hi imacha nahi lou phat le, hepan na ahung sep ding bou ve. Ajeh pen thil dang a na sem thei lou. Na pilna na kisuang a, na neina lam a na kisuang a, na hoina le na chitna na kisuang chang hepa dinga manchah thei lou nahi. Ahinla hepa kei imacha kahi tapoi. Nei mangcha tan chen, na lungtang jouse a na tahsan changin, hepa hung mangcha pan ding ahi. Hujeh in tuni hun in, hepan ei ngailut bang banga, aman ahung ngailut bang banga, i gam vaipopa sanga leh thum a hat jo jong hepan atung ding tan. Nikho khat le hung ding ahin. Nikho khat le eiho hung tung ding ahin. Hepan akitepna athon poi. Hujeh in alunglhaina banga i chon diu hi, hepa deilam pen ahin. Khat le khat kipumkhat un ti hi hepa deilam ahin. Tuni hun in, athah in i lungsim te kot hong ni un. Na koma chiat u taopi un lan. Eiho sunga jong khat le khat ngailutna i pung theina ding un, khat le khat muchi kithuh ni un. Tao utin, atao chaina kei nan bol ning, uchu kei pa jo lai. Tuni lemchang bangin, i ding pumin khat le khat kitaopi te. Hallelujah, hepa.